khawmpi sim dingin ah hong pai khempeuh Topa'n lungdamsa in ah hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Ko Sia Biak Mung tawh kiho thei in ah, Kawlpi kong pai zelzel hangin ah, tutung kong pai ding bel Kawlpi pan Lamka ka mitkha ka gualtohte kihta kei e. I lam ngeina teng kitawn thei ngiat lo hi lian. Lampi ngeina peuhmah kitawn thei lo in ah, i gen dan ding mah haksa phial in ah, lam guk tenga cycle tawh a kitai to hi in, cycle tung tuang ding pen aktui a kine phot hi in ah. Kilawn khia laulau kei in ah. In, ahi zongin ah Pasian geelna tawh tuni in ah, ko zong cidam takin ah hong tung thei ung. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hang. Khai le, i thubulphuhpi ahi Jeremiah a lian 33, a neu 16. Hiah hong kap sin ua le, i vekin ah i simkhawm ngeingai de maw? Jeremiah 33, a neu 16. Hong zi ua le. Tua ni ciangin Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kisap nadingin a min Topa eite diktanna ci-in kiphuak ding hi. Khatvei i thubulphuh kipsak ziahziah phot ding ni le guai. Makaite na a na tom lak uh ciangin ah, Topa eite diktanna ci-in ah hoih mahmah. Topa eite diktanna ci uh le. Eite Topa om kei leh diktang zo lo i hih manin ah, Topa eite diktanna cih pen Jesu hanga diktanna a ngahte i hi hi. Halleluiah. Amah hih thuciam lui buppi pen Jesu Khazih kawkah a pai ahi ve. Lai Siangtho buppi i lak dan ding maw? A gentehna pakin ah, Jonah bang nak sawt lo kei ahi ve. Ahi hang Topa Jesu hun cianga na lamdang hong lak in a va cih uh leh, Jonah limsim lo hong kilak kei inteh ci. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om hi. Mihing Tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om ding hi. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung a om pen Jesu hankhuk sungah om ding peuh hong gen kik mawk ahi ve le. Thuciam lui buppi pen Jesu Khazih kawk khol ah a na pai ahih manin ah, ahi na le, tua ahih manin ah Jesu Khazih hanga diktanna i ngah theihna ding Lai Siangtho in a na at khol ahi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah tuni pen bang hanga diktanna ngah cih i gen nadingin ah, mihingte dik het lo i hihna, mawh nei mi i hihna tua gen phot ning ei. Johan a lian 16, a neu 8. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu laktel ding hi, ci ei. Hong tung ding kua? Jesu hi lo, tua a pau Topa Jesu. Nang tungah hong tung ding pen bang ai ta? Kha Siangtho. Kha Siangtho hong tun takteh hoihteh hong ci ngei lo dingin mawhteh hong ci ding ai ve. Kha Siangtho in mi lungsim hei bang phawksak ci, mawhna panpan ai ve. Tua hi ciangah Pasian mai-ah thuman thutak na gen theih khat om in ah, a dangdang teng na gen hanga bel Pasian in thupi sa lo. Pasian mai-ah thuman thutak khat na gen, aman zong okay hong cih lian khat om in, tua pen bang hiam cih leh, mawh nei ka hi hi, Topa na cih lian pen thuman thutak pen ai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni pen mawhna thu, diktanna gen nuam i ciangah mawhna thu pen gen masa ding. Thangahna tawh gen ding hi lo in a kul hi mawk ai ve le. Amen. Mihingte pen i upmawh sangah a kihoihsak zawte in maw? Tua hi-in ah, mawhna thu cih mihing khat pen hih hong pia lai sin aw le. Lo. Khauhsak lai uh lawm, themkhat. Lo, lo, lo. hi zaw deuh ei mai. Nga he la dam pau le a nop ding hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Hoih tak ngai ni maw, lawm cina na kilen phot di vong guai. Hei. Mawhna nampi li hong gen ning in ah, a li ka zawh ciangin ah khawl ding hi lian. Zing ciang zingsang zong kikhop om hi dam mate. Tua panin ah a maban zom to ni in ah, a yang i thubulphuhpi ah bel a pai ding hi ve. Topa eite diktatna cih tua gen ding. Gupkhiatna thu pen ei lomlakpi ah kigen ngei loin kem om ding i cih cianga hua a gina lo, hua kham thei hih bazar kim khawngah teng hawl thapai pongmawk in ah, ei teng pen a hoih dana om kei ahih cianga mihoih kitam in piangthak kitawm ahi ve. Hong sui vo, mihoih kitam a ci vo. Piangthak kitawm hi. Tua cia i veka hoih mang khin. Tua i cianga a piangthak nai lo la kuamah ut mahmah lo. I veka piangthak mang khin a kha mangthang ding bang om lo hi zia nai. Kha mangthang ding haksa lo hi zia. Pia ta na mahmah hi ve. Tua kibuai hi ta. Tua i cianga tuni pen mawhna thu gen ngiat ding. Panpah ding li ci kaite, khatna ah a khial vantungmite mawhna pan hong pan ding ei. Lungdamna thugenten hih pan tam pat het lo, ken tua pan hong pan ding. Lai Siangtho buppi a vekin na vel zawh lo, i vel zawh lo hang, singkung lopa na khempeuh Pasian in piangsak a, leivui pan mi bawl cih om napi in, Pasian in dawi bawl hi cih om loin a hang dawi om ahi ve. Dawi bawl hi cih lian a tawi git ding om lo. Hih dawi ding hi cih bang om lo ahi ve. Dawi bawl hi cih om lo napi in dawi om ahi ve. Tua cia dawi koi pan hong kipan cih dawi thu sin leng a ci kai ve. Pasian thu i sinsin kibang kei hi cia maw? A dawi thu sin leng a lem zawk deuh khak leh. Hi mai ve, dawi pen biak ding hi lo bekin a thu na theih ding thupi ahi ve. Tua hi cianga dawi koi pan hong kipan hiam cih leh, ei bang ei Zomite pen i pu i pa pana dawi pen i nute nung bang ci lai ta, ciklak pan khawng ahi ve. Ken kawm mual kawm a hoih lo tata pana dawi hong kipan a hong hi luai cianga aina tua khawng hi lo amah pen. Ezekiel 28, 13, 16 en leng, a siangtho mahmah Eden huana na tenga ci ahi ve. A te zialzial suang manphate lakah na vak kawikawi hi ci. Dawimangpa koi pan hong kipan hiam cih leh vantung Eden pan hong kipan hi in, dawi hi pah veva sam lo in ah, Isaiah lian 14 a neu 12 ah, nang khuavakta zingsol ci ahi ve. Dawimangpa min pen dawi hi pah veva lo in ah zingsol. Kammal dang khat ah bel Lucifer kici in, ei pau a bata hong pian hong letkhiat uh takteh zingsol ci in, a min pen zingsol cih kei min dan a Thang Khan Thawn cih dan hi lo, a tang cihna hi in, pahtawina buaih ahi ve. Hausapa pen a min hi lo, kumpipa a min hi lo, bupa a min hi lo, zingsol pen a min hi lo, Pasian in pahtawina buaih a piak. Bang hang a man pahtawina zingsol ngah hi leuleu ahi ve. Isaiah lian 6 a neu 1 pan i et takteh, Pasian a kumpi tokhom tungah tu in a kimah sarap a kici, sarafim vantungmite, kha guk ta nei ci vantungmite. Nih tawh leng, nih tawh a khe tuam, nih tawh a mai tuam in, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi ci. Tua laitaka Pasian min a phat sarap a kici vantungmite lakah a worship leader pi kua hiam cih leh Lucifer kici in ah, amah pen Pasian nak lungkimsak luai ciangah Pasian in nang pen zingsol ci-a a tang ci-a pahtawina a piak ahi ve. Pasian a pahtawitawi pa pen zingsol cih pahtawina ngah mawk ei guai. Halleluiah. Pasian a phatphat, la a sasa, thu a ngenngen, khut a bengbengte pen zingsol banga i tan pah loh hang kinosuak, kihing ahi ve. Calendar tawh nang kum kisai lo. Kum 70 pha a na ban a lut zo lai ding om ahi ve. Kum 18 pha a pa sanga teek zaw mai. Calendar le nang kum tua kisai lo. Pasian pahtawina sungah hinna nosuahna om ai ve. Halleluiah. Ei, tua cianga siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min a phat laitaka, Pasian in zingsol cia a pahtawi laitaka kiphasa kha mawk ai ve. Ngaihsun sin uh. Guai, mihingte in i lelh taktak, i heh kei hang, gensiatna sang i lelh taktak pahtawina hi zaw ai ve. Gensiatna pen kipuahphatna na nei lehteh hong gensiate mai-ah a kitai ai ve. Ei heh kei pong mawk in a. Pahtawina taktak pen kilel baih mahmah. Zingsol cih pen lel lian ahih cianga Pasian phat nuam nawn loin amah kiphat ding uh ta. Ahih cianga Isaiah lian 14 a neu 13 ah, vantungah ka kahto dinga, a sanna mun kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto dinga, aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ke ei ka a kici vive guk vei ei Lai Siangtho ah. Kawl laite a bel nga vei om. A nga le a guk phamawh kei. Ka cih kammal Pasian in deih lo ahih cianga zingsol pana dawi hong piang. A tuamta dawi tattata, a tuama dawi kibawl lo. Ka cih lungtang puak a neih takteh dawi hong suak ai ve. Nang zong na lungtang khawngah ka kei khawng na cih leh dawi hi na. Dawi na muh nop leh ciklak khawng tai ve va kul lo, lim lang en lecin dawi hi zia. Hi mah lo maw? Hong zui sin uh, dawi hawlkhiat sangin ci vo. Ei dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Dawi hawlkhiat sang dawi suah loh ding thupi zaw cia online pan ka gen leh lawmten dawi ngai ni a ci sa maw ka ve, na hai lua. A hai vang lak zong kifit taka hai ai ve. Comment a lo va le ka pe kei maw? Tua hi cianga Pasian min pen bang ai ta guai. Amah le amah kigenna om ai ve. Jehovah Jireh, Jehovah Nissi cih khawng amau min amah tua Topa tawh a kizopna uh. Emmanuel cih khawng zong eite tawh omkhawm cihna ai ve. Jesu cih zong pen amah mawhneite gum ding ahih man ai ve. Ama min taktak pen Paikhiatna a lian 3 a neu 14 ah kei, keimah a kicipa ci ai ve. Tua hi cianga kei le ka pen ei lai-ah a mal a kibat loh hang kiphatsakna kammal ka, kei thu cih pen a lian lam pan a neu lamah a kizang suk hi in, a neu lamten a lian lamah zang to thei lo ai ve. Tua hi cianga Pasian pen kei ci dinga a kilawm pen Pasian bek ai ve. Halleluiah. Tua hanga zingsol Lucifer in ah ka cih vive guk vei hong zat takteh zingsol a kici hiuhiau kim lai dawi hong suak in. Tua pen zingsol pan dawi hi na. Mihing kim lai dawi a suak khat om ai ve. Johan a lian 6 a neu 70 pan en lecin 12 kongte laka khat dawi na suak uh hi ci. Nungzui 12te Topa Jesu in a teel lai-a democracy zanga a tamzaw thukimna tawh a teel hi lo ai ve. Amah deih ciatciat zung kawk a, nang hong pai uh, nang hong pai uh ci-a a kawk ciatciat a, amah deih teng a teel 12 laka khat dawi ci lai ve. Ei tua za pa lote laka a lomtang piang lo. Hei! Tua Judas sia ka zo bel dawi hin phadawm lai. Jesu nungzui ah a kibang kawsak mahmah Peter zu pen Satan ci maw? Tua zong a thusia hi peuhmah lo lai ai ve. Na ngaisin. Topa Jesu in a sih ding gen ai ve. Pai ua guai, cina. Tuucingpa kisat lum ding hi. A khiatna bang, kei si ding hing a cihna ai ve. Peter zu na kheh lua. A lawmte mai-ah tai ngam lo cia, phaitam lamah sam cia ve. Pai diu. Cin phaitam lamah sam ina. Phaitam lam pana. Tua ban sih ding peuhmah gen kha ken aw. Israel kumpi gam phut ding na ci ve le. Ci ai ve. Amah nungzuite zong Jesu a zuih cil taktak uh mu man lo. Leitung kumpi ding a sa uh ai ve. Ei party kiteel, ei me kiteel dana ai na. Nang tua la, nang dong, nang tua, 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 tu ding, nang tua la, kei, ei teng, i za khang ding ci amau. Tua hangah nungzuite lak bang ci, ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna om veleh. Hi mah lo maw? Kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theih ciangin Jesu a paikhia hi a ci ve. Ei khawng hi leng bawng khat a go hi ci lai thei ve. Tua hi ciangah kumpi dingin zong deih mah lo dia guai. Jesu tua laitak bang hiam meikuang lui hi leh khe mah lo dia ei pawl. Mihing 5000 dinga khomun le ngasa themkhat gai lo cih khong bang lo kuan kul nawn lo le lai. Antang ip khat lah CBA gambup teng hawm pia hawmhawm di le lai. Jesu sam dat si thun maw lap gip tawm pia. Lenggah kung khong suan kul lo, tuite lenggah zu suaksak thei. Ai na, khanga dam a paipih suk ziau, tuite lenggah zu suaksak. Pamkhia Aizawl a tuanto. Hih lam kituan thei lo ai cia maw? Lawmta sangah tawm man zaw petin hau di lai ve hangin a. Mawk peuhmah. Ei zong sappiang tum khat hong kipia leh mekhe langlang sam hi ve ci. Tua hi ciangah nang tung tua bang piang kei hen ci ai ve Peter in. A sih ding phal lo. Ka sih ding hong phal lo, hong it mahmah ci a ci ding ka sak leh, tua na ngaihsutna Pasian a hi lo hi. Satan aw, taikhia ci maw? A Jesu sih ding a phal lo kei pen Satan aw, Judas Iskariot pen dawi ci maw? Dawi le Satan ka yut zaw. Tua hi ciangah dawi koi pan hong piang hiam cih leh, a masa in ah vantung Eden pan, Ciklak ken kawmual khawm pan hi lo. Dawi taktak a kibawl loin bang hang dawi hong suak? Zingsol a kici pahtawina ngah pen ka cih vive guk vei hong zat takteh dawi hong piang. Mangmuhna lian 12 a neu 7, 8, 9 ah, tu-in vantungah gal kidona om a ci ve. Kawlgam bek ka sak leh vantung nangawn a om ai ve. Tu-in vantungah gal kidona om a, dawimangpa le a pawlte gual lel ahih manin leitungah hong kilawnkhia suk hi ci. Dawimangpa koi pan hong kilawnkhia suk? Vantung pan. Ngai-a i sak hi lo. Amah zong a thangah hi tuan lo. Koi ah hong kilawnkhia suk? Lamka ah. Leitung lam, Lamka lakah leitung pa. CB te pulpit ah hong kilawnkhia suk hi ci a. E um lo maw? Lamka khua sungah biakinnte khawng dawimangpa a lau ding sa kei zo. A nak inntek pha mahmah hi. Um lo maw? Jerusalem biakinn ah dawimangpa in Jesu a paipih hi ci bilbel ai ve. Jerusalem biakinn ah Jesu a paipih pen dawimangpa paipih hi. Zai lampa inntek mahmah le lai ve. Hei! Mawk, mawk. Tua hi ciangah leitungah dawi hong tunsuk theihna pen ngai-a i sap hi lo. A thangah zong hi tuan lo, amah zong vantungah kideih nawn lo, leitungah ei kiangah hong kilawnkhia suk. Tua hi ciangah zandelh kei-a singtawng tawh dawimangpa delhgawp ding hi lo in ah, dawimangpa kizosak lo ding. Tua pen amah i thusim hi zaw ai ve. Ko lo pawlkhatte in, khamite in dawi hawlkhia mawk in ciang khawng tawh, "Hei, phaitam ah, phaitam ah, phaitam ah," khawng ci mawk in ah. Thei taktak le hong hai bawl siu teh ci lel dia. Nang ciang tawn khawng a lau hi lo ai. Tua hi ciangah vantung pan leitungah hong kilawnkhia suk. Tua dawimangpa leitungah hong kilawnkhia suk pen Mate lian 25 a neu 41 ah, dawimangpa le a pawlte a kikhul nading kat le meikuangpi hell ci ai ve. Hell khuk sung pen kuate kikhul nading? Dawimangpa le a pawl ci. Dawimangpa bel phamawh kei. A pawl a cih kuate? Mihing pa lo. Mihing pa lo. Tua piahtana, tua buaina thu ah mi kibawl nai lo hi zen ai. Adam le Eve a kibawl ma thu a kisalmon hi zen ve, nak sawt ve. Covid ma khawng hi lo dia. Tua ciangah dawimangpa le a pawl a cih, a khial vantungmi dawimangpa pawlte le dawimangpa a kikhul nading hell hi in, Pasian in mihing khempeuh a khul nadinga hell a bawl hi lo. Pasian in mihing khempeuh a khul nadingin hell bawl hi ci-in tuni-in hiah Thang Khan Thawn in thu hong hilh phei leh hih lai-ah a kam tam khat in hong sel phei hen la, Tua leh i Pasian pen a gilo Pasian hi hong ci leh i dawn nang om lo lel ai. Hell a hong khul nuam Pasian, a gilo Pasian hong kici leh i dawn nading om lo ai ve. Hell a hong khul nuam Pasian hi lo. Amah pen itna Pasian hi, agape. Itna a nei Pasian hi lo. Itna nei pen mihingte. Itna nei i cianga nei lo kik thei. Aina, mihingten pen itna nei, nei ite bangci nei lo kik hi lel ai. Pasian pen itna nei hi lo, amah ngiat itna ai ve. I tel nadingin ci banga al hi lo, amah a ci hi ziau. Halleluiah. Tua teng thu khat hi ei. Tua ahih manin tua dawimangpa le a pawlte a kikhul nading hell. Hell bang hanga kibawl, a khial vantung mite le dawimangpa ading. Leitungah bang hang dawi hong tung thei, ngai-a nasap hi lo, amah zong a ut hi lo, vantung tawh kituak nawn lo, leitung ei omna tawh kituak a hong kilawnkhia suk. Dawi bang hang hong piang, zingsol cia Pasian pahtawina ngah kim lai. Ka Pasian min tuh, Pasian mun a ut ciangin ah zingsol pan dawi hong piang hi. Mawhna hong kimatna pen dawimangpa kiang pan hi a, a dawi koi pan hong kipan hiam cih i kanteh tua bang dan hi. Tua ahih manin tuni-in mawhna nampi lina laka khatna in a khial vantung mite mawhna hi a, ei tawh kisai lo, ei vantung mite hi lo cih thu masa a telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Nihna, mihing. Mihing i cih thu hoih taka na tel leh hehpihna sungah lut baih mahmah ding na hi ve. Mawhna thu na tel sang mihing thu tel lecin maw, hehpihna sungah kilut baih zaw ahi ve. Tun Russia te khawng bangin mihing pen zawng pana piang hi ci lel lai ve. Khapi tung khawng a kah kei uh hanga pil mahmah napi in mihing pen zawng pan ci lel uh a ve. Zong Lai Siangtho um kei leh up theih mah ve, zong kinai pian pen lel hi ve ang maw. Khatpa bang zawng tawh man kizah in a ente nang koi hi zaw na hia ci dan. Tel lo hi mawk hi ve. A yang ei pawl pen koi pan hong kipan hiam cih leh Piancil a lian 1:27 ah ama lim bangin ci. Piancil a lian 2 a neu 7 ah leivui panin mi bawl hi ci. Ta bawl hi ci lo, mi bawl hi ci. Tua cianga Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo. Pasian in ta bawl hi cih bang Lai Siangtho ah om lo. Mi bawl hi ci tektek ahi ve. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hih leh ei teng zawng pan ngau pana piang hi lo i cianga, Adam le Eve ah pana a piang nang le keite i cianga, Adam le Eve ah Pasian tanu tapa na hih leh ei teng pen pianthak kul lo a lengkhia masasa Pasian ta hi pahpah ding. Kem kul lo, crusade kul lo. Aina, a suakkhia masasa Pasian ta hi lel ahi ve. Tua cianga Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa ahi lohna bangin teci pang. Johan a lian 3:16. Pasian in tapa khat bek a neihsun ci ahi ve. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hih leh Topa Jesu tawh bangzah hi ding? Tapa nih le tanu khat. Hong piak dongin leitung mite a it hi om ngei lo. Tua cianga Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo. Bang hang ken tua hong gen se kai ta? Nang pen zawng pan piang hi lo, ngau pan piang hi lo. Adam le Eve ah pana piang na hih manin tua pana na pianpih limlim pen Pasian ta sa suak leitungah kuamah om lo. Mawhna vai zong hi tuan lo. Adam le Eve in singgah ne kha ta kei leh, mawhna bawl ta kei leh, singgah ne kha ta kei leh Pasian ta hi lo limlim. Mawhna bawl lote pen bang hi ta? Mihoih. Piangthak hi lo, mihoih. Hi zia. Aina, Zomite mi piangthak le mi piangthak lo i tawitehna bang ahi a? En phei. Zatep kei ei. Khaini muam kei ei. Zu ne kei ei. Kunza muam kei ei. Tua teng tawh tawitehpi ciangteh phei in piangthak ei ci ta thong. Zatep lo, khaini muam lo teng piangthak leh vokte akte zing len khin lo dia. Tua hi ciangah Adam le Eve pen mawhna bawl ta kei le Pasian ta hi tuan lo mah bangin, mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthakin lakawh mihoih hi pan, piangthak hi nai lo. Tua hi ciangah Johan a lian 3 a neu 5 pan 7 ah Nicodemus kiang Topa Jesu'n bang ci, mihing sung pana a suakte mihing ahi hi, Kha Siangtho tawh a suakte kha mi hi pan hi ci. Nicodemus pen nang zu nang za nang khaini nang tuibuk gengen loh, kal khata an nih vei a tang ahi ve. Ei ni khata thum vei duh pawl. Tuhun nupi an tangte bang, Kawl lamate bang thau ahi ve. Amah nipi ni zingsang siala thuzaksakna om den ahi ve. Sani ni kigin ni an tang thungen nupi teng papauten aksa tong vak ahih manin kilungdam hi ci den kei cianga, an tang thungente thau ahi cianga, a thaute bang i muh takte thau site an tang na hia a kici zaw ahi ve. Amah thu kilum le ta ahi ve. Hei! Tua hi cianga Nicodemus pen kal khata nih vei ana tang. Sawm a khat leitawi hi lo, a mana pia. Lungno miksi ganhing that lo. Tua bangah a gamtat a hoih lua Nicodemus kiangah Jesu'n bang ci, born again in, suak kik in ci ahi ve. Kikhel in ci lo. Kikhel hoih a, kikhelna pianthakna hi lo. Kikhel kei a gum ngah kitel lo, leitung a dil pia om ahi ve. Tua hi cianga Nicodemus tungah suak kik in, piangthak in ci ahi ve. Tua ahih manin tuninah Luka 15 a neu 7 ah mihoih 99 ci ahi ve. Kisik kik ding a kisam lo tuu 99 le kisik kik ding a kisam tuu khat a cih takteh mihoih 99 a cih pen piangthak 99 hi lo hi ei. Mihoih ahi ve. Leitungah i etteh picing e, zatep lo, zu ne lo, khaini muam lo, tuidu muam lo, kunza muam lo, kikhawm upa zong sem. Ahi hang piangthak lo ahih cianga mihoih hi ziau. Tulaitak i gamah pen mihoih kitam, piangthak kitawm. Kei ka kalsuanpih tua hi ngiat. Tua hi cianga tunin tua pen piansakna tawh kisai a ci limlim. Mihing limlim pen mawhna pen a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om, a bawl thei lo om. Kinei. Hong zui vo. Mawhna ci vo. A tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo, a bawl thei lo ki-om a, kinei hi. A bawl lote in zong bang ci? Nei. Bawl lo hi bekin bang ci? Nei. Amah leitungah thu nih om den. I sin ciangah i siam le sin lohsa i siam thu nih om den. Keyboard khawng na sin keh kingah lo. Singtong khawng tawh sat phei thei hi lo. Hih khawngte sin kul. Dalam bang peuhmah la khempeuh a chi khan hi na, kituak kei le khawl vaw ti ve. Tua hi cianga i sin cianga i siam pen computer khawng sin lo hi thei lo. Mangpau khawng mawk phuah thei om lo. Ei pau hanga en i thei hang ei a min thei lo hi mawk ai ve. Kei bang gamdang ka paite lawmten Mangpau thei lo maw ci, thei mah. Amau kei a thei lo. A tua bek hi le lai ve. Ken thei, amau kei a thei lo. Vaisah mahmah ve tua bek. I sin ciangah i siam pen tuate sin losa i siam bang ai ta guai. Hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna cihte pen sin losa i siam ai ve. I sungah i dim phitphet ah a om ai ve. Tun zong a om ai ve. A kisap hun zui a za ziahziah hin maw. Tun zong na kikhop uh hangah a bei hi lo. Bang hang mi gensia lo na hi a, man nai lo hi le lai. Kikhop tua ciang hi le lai. Ei! Mawk zawze. A hoih hi lo, a man nai lo. Tua hi ciang tua hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte pen cikte bei ding, hankhuk sung na tun masiah bei lo ding kizo vo. A phatdawm hun bel om, a phatdawm hun khat i telsiamna. Worship khawng pai ding, la sa ding, thu ngen ding, halleluiah Topa aw ci ngeingai leng bel bei lo dakdak sam kei in phadawm in ah. Tua zong kikhawm tuak leng hong kah kik thei le lai ve. Tua hi ciangah mawhna pen a tam bawl om in a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo i cih li phiatte khawng, tua khut zaw khe zawte khawng a hoih hi lo. Dam peuhmah ding a ci ve. Thongkiate zong a hoih hi lo, kha khelete baih lo ding a ve. Tua teng kigawm kitu phingpheng hi zen a hi ve. Mawk zawzen. Tua hi ciangin tua pen mihing pana leivui pan mi, ta bawl ci lo, mi bawl. Tua pana hong piang. Tun leivui pana hong kibawl ko pasal Adam te pawl pen mi hong ci-in hih numeite khawk zaw lai. Piancil a lian 2:22 hoih tak nen a ci. Nak guh panin numei bawl a ci se ve. Mi bawl a ci lo, numei bawl a ci ve. Numeite pen mi hi lo, numei. Tutung i khawmpi numei le mi kua tamzaw i tak guai. Amah a Lai Siangtho dan hi ve. I Lai Siangtho pen hih Judah mite pen a tang hamphat keina uh ah, Judah mite tangthu i gen kei le Pasian thu kigen thei lo lai zang ahi ve. Lamka bangah Jesu hong suak leh a dan khat om ding ahi ve. Dam a pai phei laitakin cih khawng om ding ahi ve. Cina khat mun a zan del hi cih khawng om ding ahi ve. Ahi hangah a Judah mite gam a Jordan cih khawng i gen kei pen amau leitangah na suak mawk ahih ciangah ahi na le guai. Judah mite limlimin numei a kici limlim mi sazia na guang lo hi ei guai. Tua pen kong neng ngaih lo nau hi lo. Topa Jesu ngiatin mipi 4000 an vak, 5000 an vak om tektek. Tua tawh khawlsak lo, numei kisim lo hi ci sese ahi ve. Mawk peuhmah. Paunak 18:22 in hoh bang ci a, zi a mu zote na hoih mu hi ci le lai. Mi mu hi ci lo, na hoih mu hi ci le lai. Tua ciangah Judah mite in pen numeite pen pasalte lungkim theihna van nam khata a nei uh ahi ve. Ye. A tua dan e. Khat khawk zaw lai na ngai lai sin uh. Dente bel man kizaihpih ding tawm ngel ven cin maw. Thuhilhna a lian 7 ci vo. A neu 28. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna. Numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi. WM khawmpi ciangah na thubulphuh ding uh hi na, numei hoih om lo hi. Speaker Evan Thang Khan Thawn. Hun man teng kilen khol kei inteh tua. Hei! Maw. Tua pasal 1000 ciang khat hoih a, numei khempeuh lakah a hoih om lo hi a ci kua? Solomon. Aman zi bangzah nei? 1000 ci ve. Numei 1000 tawh kithuah pa in numei tel lua hi ve. Ko khat ta tawh ka kithuah zong tel kei hi ve hong hi na. Ei a te bang neu pian lingleng zian hi na. Tan bang gai pian liklek zian. Khauh pai mahmah se hi ve a te bang. Thungip neu liklek khat kua nongin a khut sungah tawh khempeuh om hi zian ai. Lawmten mopi, na mo un bang hong keng ahia ci. TV maw bang khawng a ci ai ve. Na mo un bang hong keng, ukzawhna, vangliatna, minthanna ci ve. Tua hi cianga Solomon in pen numei tul tawh na kithuai cia numei thute thu tel luai cianga pasal tulte khat hoih hi ci. Numei khempeuh ka hoih om lo hi ci maw kei guai. Na lung a kim kei leh Solomon ci a hi aw kei ci hi lo ahi. A Facebook kan in la lai khak leteh. Amah mihing thu a gen hi ve hang. Tun Piancil a lian 4 a neu 1 ah mipa in ama zi Eva luppih a, amah gai in Kaina piang hi ci. Tua pen kiten ciangah a piangte ahi ve. Nakguh le leivui pen Pasian khutma ahi ve. Tua pen luppih a, cia ciangah kiten ciangah a piang hi teng khempeuh nang le kei a genpa kipan teng khempeuh te pen bang suan kici? Pasal suan kici. Tua hi ciangah Piancil a lian 3 neu 15 bang ci, gulpi kiangah numei suan in na lutang suzan ding hi ci. Numei suan i cih kua? Luka a lian 1:31, nang gai in tapa na nei ding hi. Mary gil sung panah a piang Topa Jesu pen lupkhopna tawh hi lo ahih manin amah numei suan kici. Ei teng pen kiten ciangah piang vive i ciangah pasal suan hi. Hih pasal suan pana piang khempeuh pen i veka Johan a lian 8:44 hong tun takte na pau dawimangpa ahi hi hong ci le lai. Piangthak lo khe, hoih tanga, hoih tanga. Piangthak lo khempeuh pen maw, mawh nei met lua. Mawh nei ciang met lua. Piangthak lo khempeuh dawi ci zen ai. Na pau dawi ci ven, a pa dawi hileh tate bang hi ding? Dawi no. I zite bang hehsak lehang dawi papi peuh hong ci vial a ve. Na hai man uh, dawi papi zi dawi nupi hi le lai. Tua ciangah bupa khawng ci pong lel leute a lulu a bunu hi lel nai. Na za khan nang uh zong thei lo. Amah hi numeite pen a za khan nang a baih mahmah ve. Hai cih taka hai kei a, dam lamen a nai 5 khawng a na nui dapdap a na hai kei zong a, bu khat tawh kiteng lete bunu, sia khat tawh kidangte sianu hi lel a. Numeite za khan nang baih mahmah. Ko pasalte numei hanga ka za uh khang lo. Sianu khat i ten pianga siapa hong kici lo. Siamanu lawmpa hong kici lel a. Numeite hanga ka za uh khang ngial lo. Tua hi cianga a pa dawi, cia cia a ta teng khempeuh dawi. Mawhna vai hi lo, hi lai ve tua pen. Pianna pana hong pai a ci tua dan ahi. Tun sen khat a paisuk leuleu. Piancil a lian 2 a neu 9, singkung nam thum Eden huanah po. Kung thum hi lo, nam thum, kung tampi nam thum. Tua lakah ne ken cih singkung khat om in, tua ne in, nekna hanga mawh, Johan masa a lian 3 a neu 4. Mawhna i cih pen thukham palsatna. Thukham palsat khempeuh a mawh. Roma lian 6:23, mawhna thaman in sihna hell. Ei, dena ka thugen tu nong man kik ei, na khuak in a mat kik leh. Hell khuk sung pen mihing khempeuh a khul nading hi lo hi hong ci hi veng maw? Tun, tua singgah na nek ni-a na si ding hi cih pen thaltuk lo a si hi lo a, mawhna thaman sihna hell. Pasian le mite kikhenin hell tun theihna tua. Tua pen Roma lian 3:23 ah mi khempeuh mawh ciat a hong cih ngiainguai pen tua hi ve. Tua pen mi khempeuh mawh hong cihna sungah mawhna tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om, a bawl thei lo om, a hang kinei. Tua pen pianpih mawhna kicina. Na gamtat a hoih mahmah le zong mawh nei gamtat hoih hi le lai. Tua khaici pan Jesu Khazih tawh na gam, na zungpi a kilaihkhiat masiah peuhmah tua khaici ah a ki-awk ngiat hi. Mawhna a kiciana a bawl vette pen a khaici man mahmah ahi ve. Hoih zaw ahi ve zaw. Man na ngai. Roma lian 6 a neu 20 ah Paul in ah piangthak lote gamtatna pha kisam kei uh teh ci ahi ve. Tua lian i bel ci kei nong sim ning ei. mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam lo hi ci le lai. Pianthak a pianthak loh lawlaw vehveh pen gamtat pha kisam kei uh teh ci le lai. Tua ciangah hua khawng a zu khawng sa khawng ne a mawhna bawlte pen amah a khaici a man ve tai ve. Tua dan ding hi zaw. Dente kikhop tawh khawng teh singkhuah khawng tawh kisat gawp ding tua pen a khaici man ai ve. Hi lo maw? Piangthak nai lo gige a, hih teng pana itna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona ci keite a ci la piangthak nai lo. A hih teng la hoih dadak, tuate pen a khaici man lo. Bawng khat hong suak dingin tua bawngno in ah baw hong ci le a khaici man ai ve. Tua bawngno in ki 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 ci le man vet lo ai ve. Vokno khat in ngit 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 hong ci le man ai ve. Vokno khat in kong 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 hong ci mawk le man lo ai ve. Piangthak nai lo, a khaici pana piangthak nai lo a, itna, lungduaina, cihtakna, thumanna ci-a a awngawngte pen bawngno khat in ki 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 a cih tawh kibang ai. Tua ciangah mawhna bawl vette pen a khaici man zaw ai ve. Pianthak a pianthak loh lawlaw ve pen maw? Tua dih zaw. Tua ciangah Late 51 tang 5na, ka nu gil sungah om lai peka mawh a cih pen bawl mawhna hi lo. A mawh laitaka kiman numeinu kiang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hoihtak na ngaisin aw. Mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un cih leh deng pha mahmah ding uh. An tangte, nang zu nang za nang khaini gen loh, an nangawn a tangte. Ka bawl ngei kei hi a cite in deng un na ci lo in ah, ka nei kei hi, mawhna ka nei kei hi a cite in deng un ci ciangah, aw guai, i bawl loh hang kinei ei cih thei un deng ngam lo guai. Tua ciangah a tam bawl om lel in, a tawm bawl om lel in, a bawl lo a hang kinei hi cih pen a ci. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah Rom 3:23 ah mi khempeuh mawh ciat a i cih leh mi a kici khempeuh sungah gah le gah lo hi bek in, ahi na, a gah le a gah lo phamawh kei a ci kinei hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua pen mawhna nampi lina lakah nihna hi. Ei teel zong hi tuan lo. Zomi ut hang cia meikhiat zong hi tuan lo. Thui ngetnget le Lamkate a piang zong hi tuan lo, a tua piang kheto nai ve. Sen thumna ah i nu sung pan i suahkhiat khit cianga bangteng hong gahkhia lian hiam cih leh lungsim, gamtat, kampau, hih teng pen gah khatah a gah den a ve nisim. I kampau kikhial den, i gamtat kikhial den. A yang tuate gel zong a etlawm om ci ni. Kuamah kimin a zawh loh, Jesu bekin a zawh lungsim. Siavuante lungtang etna nei ahi ve. Lungsim etna nei kuamah om lo leitungah. Lungsim etna nei kua? Samuel masa 16 a neu 7. Nang a pualam na en hi, ken a lungsim ka en hi ci. Tua hi cianga Topa Jesu in ah lungtang ah hong hensuk ahi ve. Bangci khansak? Thukham 10 pen lawmten a zuih hak hi ci thapai a ve. Thukham 10 nak zuih nop lua. Seven Day te kul lo, ei teng zong a nak zuih zawh lua. Mi that ken a ol ngel lel ve. That in zuih hak zaw hi ve. Kuan a ngawng dawh dih kei ve. Hi mah lo maw, pitekte bang kua that zo ding na hi a. Hikpi zong dehlum zo nawn lo. Mi that ken zuih hak maw, zuih hak lo? Zuih hak lo, that lo dih lel nop mahmah ahi ve. Numei pasal mawhna bawl ken, tua zong vai veng lel ahi ve. Ei pawl i mel in zong pia khol lo in maw. Amah mel hoihte khong mah a fawl thei hi na. Ei pawl i mel deih bang lo ahi cianga. Khial lo ve. Naupangte nong mu le kam mawk hi ve. Melhoih piante mah a khial thei hi. Ei pawl pen i khialh nang baih lo ding. Facebook a na ten hanga comment ngah zo ngei lo na hih cianga. Ahi hang Topa Jesu in ah khangsak in ah, mi that ken pen a muhdah le that khin, temtawng pa nawn lo, thauvui thautang pa nawn lo, a muhdah le that khin. Mi muhdah thei maw, muhdah thei lo? Muhdah thei. Tua muhdah theihna pen tentanna ka hi lo. A ciam. Muhdahna tentan cih bang zong a sang zong om khol lo ai ve. Ai na le. Tua ciah i lungsim muhdah thei. Guai. Thupha i san i phawk loh khat om ai ve. Mawtaw khawng tai in khawng na hi lo in ah, i lungsim i kitheih loh le mailam thu i theih kholh loh pen Pasian thupha hi aw. Mailam thu theih kholh nuam pektek pian hi veng maw? Ngai aw. Na theih kholh loh mah hoih zaw. Papi pawl, na zi sih ni ding khawng theite ta le te baih dei a. Amah hih khawng a lam ding, Halleluiah ci le a nung pana nang ni nga ni ding hi ta ci ci ding a ci. A si ding nu sang nang si baih zaw lai thei ding lai. Mailam thu i theih kholh loh pen Topa thupha ai ve. Hi mah lo maw? I lungsim i kitheih loh zong na hoih lua, pawlpi khatah i om theih tua hang ai ve. Nipi ni zingsang i kikhop teh i vek i lungsim kitheih ngeingai le kikhop tua mah kilai gawp dih ve hang in ah. Ai na le guai. Ngai, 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 ngai. Man i kizaih teh i lungsim suak le na kizaih dia. I dek kizaih cih bang lom thei lo ai ve. Ka khe pek teng hong zaih in cih bang om thei lo ai ve. Man kizaih cih ciangah hih teng mah kikap phei ai. I lungsim suak le i kizaih dia. Nangmah man en nuam lo di ve ci. Tua zia. Tua ahih manin tua teng i gente kitel luai ta. Tua bang kong gente mi mawhsak nopna hi loin Jesu bek diktatna ahihna na tel nadinga nang dik zo het lo cih na tel mahmah ding kisam ahi ve. Hua lai-a khamtheih guihtheihte hihte bek mawhna nei hi zenzen lo. A taktak tua teng kikhawm khol loin, nawngkai khol loin, ei teng ai ve a baih lo zaw a pen a taktak. I biakinn a kang zong amau phamawh a sa khol lo lel hi na. Tua hi cianga numei pasal mawhna bawl ken pen mawhpih nopna lungsim tawh na et leh cin ngaihsutna hong lak cianga tua lai-ah mi khempeuh Jesu sim loh tua lai-ah ki-awk lian. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in gamtat, tuate a gahkhia, tuate kampau. Kampau zong hoihtaka ngaihsut kul ahi ve guai. Paunak a lian 18 a neu 20 ah mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding hi ci. A kama genkhiatna hangin nuntakna ngah ding hi ci. Kampauna in sihna le hinna piangsak thei ahih manin i kampau banga a piangte i san loh phamawh hi ci. A khiatna bang hi a, na pau ne kha ding ci mawk ahi ve. A hoih pau ding hi mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tua lungsim gamtat kampau hi na. Tua teng pen mawhna sungah a gahkhia hi. James a lian 4:17 ah a hoih a man gamtat ding thei napi a a gamta lote a mawh hi ci. Tua pen sepkhialh mawhna hi loin bangmah mawhna bawl het lo napi in a pha bawl to lo mawhna ahi ve. Gilkial khat mu phamawh sa lo, khuadam khat mu phamawh sa lo, meigong tagah khat mu phamawh sa lo, a pha bawl toh loh mawhna, a sia bawl mawhna hi lo, a pha bawl toh loh mawhna. Thunget hoihsa ngen lo, Lai Siangtho sim hoihsa sim lo, kikhop ding hoihsa kikhawm lo, a pha bawl toh loh mawhna ci. Tuate hoih luat mawhna nangawn om e. Hoih lo mawhna bek hi lo, hoih luat mawhna. Hoih luat mawhna na thei nuam un a. Thu ngen hi lo, kingen zosak. Cihte bang a baih lo leuleu. Antang hi lo, kitangsak. Zatep lo hi lo, kitep lo sak. Tua ol lo, tuate zong baih lo. A muh khempeuh dawi dan a hong mu mawk ai ve. A vek a khaming sa lo khin. Ei mawtaw hoih pian le a hoih lote a hoih mit khang suak pong ai ve. Kikhop hat pian le a kikhawm lo nu cing kimu bawng mawk ai ve. Ngaina le. Tua hi cianga antang tang kei a na kiphatsak se sang ne kingkeng dingin mi gilellete lawhcing lo ding hi mawk ai. Ei antang kei in thuak zaw om kei lo. Kuse sa den kei mawk. Tuate pawl pen hoih lo mawhna hi lo, hoih luat mawhna hi zen ai. Dynamo i cih pen hihte hi na, dynamo ai ve, a tang, a ging. A hiang dynamite cianga bom hi na kisi na. Pil pen dynamo hin, i kipilsak le dynamite hin bom ai ve. Hoih ciang pen amah dynamo hin, i kihoihsak cianga bom suak leuleu ai ve. Khami sungah tuate dong kholh leuleu. A veka hoih a sak mahmah khat zong om lo. Tua hi cianga tunin i gen nopna Paul in ah mihoih a om kei hi tawh khawl lo. Mihoih a om kei hi, khat nangawn a om kei hi a cihte amah zong kipasak ahi ve. Tua hi cianga Timote masa a lian 1:15 hong tunteh a pianthak pheta a pau pen leitunga mawh nei khempeuh lakah kei a khatna hing ci mawk ahi. Hih pa zu ne an ne guta sakvak pheivak a piangthak hi lo ahi. Nang gamtat phacih khempeuh Jesu a neih ma a man zo hin. Paul in i gamtat phacih cihte bel kei bang gamtatna pha hi loin gamtat loh pha ai ve eite cih pen. Na tel zo tam maw? Gamtatna pha le gamtat loh pha om ai ve. Gamtatna pha ei cihte bel zu ne khatin ne lo gamtatna pha. Zatep khatin tep lo gamtatna pha. Mawhna a bawl loh pen en gamtatna pha ci kha mawk hi ve. Hi lo, tep lo, dawn lo ahih cianga gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha hi phot. Gamtatna pha i cih bang ahi a, tep lo, muam lo, dawn lo a om khit takteh a pha hong bawl tohteh gilkial khat a dinga kizang thei, khuadam khat a dinga kizang thei, a pha hong bawl tohteh gamtatna pha hi pan. Ei gamtatna pha cihte pen mawhna bawl lohte ve. Tua ahih cianga tunin mawhna bawl lo khempeuh gamtatna pha hi zenzen lai zang lo. A pha bawl tohnate gamtatna pha hi pan. Halleluiah. Tua ahih cianga tuni a ka thugen bel thangah latlat khol kei nu cin na ngah loh dam ding uh zong kei zong thei ingin. Ahi hang thangah thu kigen dinga kipai hi lo ai. A kisam thu gen dinga kipai. Tun gam khangtote zaw deuhte bang a lei zawh khempeuh uh lei-a a kam a ban hen lo ai ve. Ei Zomite a hau masasa sisuk sibaih bang hang nene i cian i cidamna tawh kitawm a kituak lo thei lo lei zo tang cin lei nene thau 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 kham sisuk hi le lai. Gam khangtoten pen a lei zawh khempeuh ne lo. A pumpi tawh kituak ding, a cidamna tawh kituak dingte duhta kei leh a pumpi deih ai le ne. Lawmte dam ai ve. Kha sungah zong tua ding ai ve. Na thangah khempeuh amen cihcih ding hi lo. Na kisapte ne ciauciau ding. Hih lai-ah awng awng pan zong a thangah mawk aw zeza ding hi lo. I theih khatpeuh gengen ding hi lo. Hihte kisap bang hiam cih tua kana i gen ding a thupi hi mawk ai ve. Tuni a kong thugen pen thangah tate uh nu cin cia a kigen hi lo. Ezekiel kiang zong Pasian in bang ci, gen in, hong man loh ding lam uh zong thei khin ing, gen in ci ai. Tua ahih cianga tuni a pen thangah tawh kisai lo. Tua ahih manin mi khempeuh mawh khit takteh i lungsim, i gamtat, kampau, tua pen laivuan bang hi lehang nisima Pasian mai-ah lai a kikeden ai. Kikeden. Kampau a ci a hi ven, a Lai Siangtho in bel lei ngawh zaw lai a ve. James a lian 3:18 ah na lei cin guai. Lai Siangtho in lei ngawh e, en la lei ngawh kei veng aw. Mani kizaih ciangah zong i lei in vaihawm ai ve. A mai lamah, a mai lamah, no a nung lamah, na khaw lo, zaih o, ci i lei in vaihawm ken. A man hong suahte i lei dawk het lo ai. Lei hi tan kai dehdah ci. Leipi khat kai suk he ha ci bam lo ai ve. Tua hi cianga Lai Siangtho in bel na lei cina, lei na ngawh cih ciat ai ve. Tua teng pen nisima lungsim, gamtat, kampau. Kampau le gamtat bel a kidawm zo le a hoih zaw deuh om ei. Mihing lakah laivuan bang hileng a pass zaw deuh om ei. Kuamah kimin a zawh loh pen lungsim. Tua i lungsim pen Pasian inah hong theisiam ding hi, tua bel nang cih Lai Siangtho in cih lo. Mi that ken pen a muhdah le that khin cia. Tua hi cianga lungsim a en i Pasian hi. Dawimangpa dawi a suahna zong pen a gamtat hi lo, a ngaihsutna lungsim. Tua hinah tunin a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cileh, mawhna nampi lina a tawpna ah, khatna bel vantungmite mawhna, nihna bel Eden huana pianpih mawhna pana hong paikhia a zungpi, thumna pen ei sung pana i suahkhiat khit cianga lungsim, gamtat, kampau, tua teng pen Pasian lungtang dahsak hi ci. Piancil a lian 6 a neu 5, 6. Mihingte in mawhna bawl thei in kem thei lo ai ve. Cih ciat a maw? Mihingte in mawhna bawl thei, a yang kem thei lo. Kem thei lete na deih lote pai thei nai ve. Mawhna bawl dingin a mawhna nang hia kem thei pah ziau le cin na deih lote pai thei nai ve. Kikhawm nuam dingin hia na ngak le hu kei mi le ka nuam kei cih pah dingin ah. Mawhna pen na bawl thei hang a case pen nang kem thei lo. Nai ciangah nang le nang kimaisak thei lo pah nai ve. Mawhna kempa kua? Pasian. Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Jeremiah a lian 4:19 ah ka lungtang na ka sa hi ci. Tua cianga mawh hong cipa mawhna kem hin, ei bel mawh neite. Tua cianga na mawhna a mai dingte zong nang tung pan a mai ding thupi lo. Mawh hong cipan hong maisakte a mai hi pan ai ve. Tua diktatna ding hi ei guai. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. A lina le a tawpna ah Johan a lian 3 a neu 18. Pasian Tapa a om lo mite in mawhsakna thukhenna a thuak khinta hi ci. Hih Lai Siangtho pen hoihtak lungngai leteh a sisa mi khat tunga kici kammal hi lo hi. A hing lai mi khat tunga kici kammal ahi ve. Tapa a om lo mi in mawhsakna thukhenna a thuak ding hi na ci le bel khia thak lo. Ni khat nite hell tungin ci ei cih ding ahi. A thuak ding hi ci loin a thuak khinta hi. Tun thuak, amah la vakvak lai. A yang mawhsakna thukhenna tun thuak khin. A bangin thuak. Tun ka tawpna lamah hell khuk sung tung dingte le vantung gam tung dingte pen vantunga thukhen ding hi loin tua thu kikhen ahi aw. Vantung gam tung dingte zong Luka lian 10 a neu 20 bang ci, vantunga na min uh kigelh ding ci lo, kigelh zo ahih manin lungdam un ci. Paikhiatna lian 32 a neu 32 ah, hih mite mawhna maisak in, na maisak kei ding le vantungah ka min na gelhsa phiat in, ci ve Mosi in. Ka gen nopna bang, a min a om lam thei khin ahi ve aman. Vantung gam tung dingte zong thukhensa, hell tung dingte zong thukhensa, sih khitte tua bangah a pai ding. Tua hanga i late a zong pen, tuuno laibu sung ka min kigelh ding cih bang om ngei lo ahi ve. Kigelh zote kilam thei pan ahi ve. Kigelh ding cih leh kitel nai lo ahi ve. Kilam thei pan lo, a bata lam la lem lo ahi cia. I labu sungah zong, a kigelh gelh hiam ka min, ci-in tel lo ai ve. A tangtawpna piangthak vat hiam, kigelh mah hi ka min, ci ai ve. Tua la Nipi ni zingsanga i sak hethat cianga na min a ki-at ding hi lo. Na min a ki-atte hi la nang a ding. A la na sak mana ki-at ding hi lo. A ki-atte hi la ei a ding. Mi mopawi a i va lam pen ei zi ding ahi lo dan ahi. Mi zi ding khat va zan hahpih ke. I ci bang na ke. He lo mahmah ing. Lam mun mahmah kai ve, thada lo a ut nawn lo. Tua hi cianga min hong sap laitak keimah zong om ding hing cih khawng min thu Lai Siangtho le la sungah om mahmah ahi ve. Tua hi cianga piangthak nu piangthak kha pa khat pen hiah Lamka khua sungah a vakvak hang amah pen tuuno laibu sungah a min kigelh zo thukhensa a sih khitteh Lazarus si vantungah Abraham angah mihaupa si hell khuk sungah paina nei pah dian ahi ve. Zomite in tu dong i lamlam i diandian halleluiah i ci hanga i tanglai upna i laih loh hon khat om lai ve. Misi khat om leh a kha lang hi cia i lau kei khat i lu khong gol lau cia i lau kei om lai. I bil khong puak lakin i taw puak lak tua bel sikha i khol ken cina. Tua i cianga tua misinu misipa i kha hi nawn lo. Tua a luang hawm pumpi pau lama khanin dawiten ei hong khem hi bekin a sinu a sipa i kha pen hell a pai ding le a pai hita, van a pai ding le a pai hita. Lai Siangtho ah Lazarus hi vantungah vakvaksak lo e, lawn to pai ve. Dam lamah pai phei hi cih khawng om khol lo ai ve. Mihaupa si hell khuk sungah cih le lai ve. Paina nei pah lian. Tua hi cianga tuuno laibu vantung gam tung dingte hong tuuno laibu sungah min kigelh zo. Kei ka neu tunga ka zak pen tu dong gospel man lo khat za kha kai ve. A lian a kang tokhom tungah Topa Jesu na tu ding Mangmuhna a lian 20 man mah tua bel. Leitung mi khempeuh tokhom kang mai-ah kigual ding. Tuute ziatlam, keelte veilam hong kikhen ding. Hell na pai leh van na pai ding pen i sih khit tokhom kang mai-ah kithei pan ding. Tun kitel nai lo, i gospel masa man lo. I sih khitte hiah ding pan mawk leng bang cih mawk ding. Na dang a takte tuikhuk to pan lete baih dei a tua. Hih lai-ah a lian a kang tokhom mai-a ding khate, hell tung dingte, vantung gam tung dingte, tokhom kang mai-ah ding kha lo a hehpihna hunah rapture leng ding hi mawk ai ve. Tua lai-ah tokhom kang mai-ah thusitna thuak lo a rapture na pai theih nadinga tuni-a gupna thu i khawmpi ah a kigengen a ki-awngawng ai ve. Halleluiah. Tua hi cianga dena i Lai Siangtho simna hong sim kik leng Johan a lian 3:18 ah Tapa a um lo mi in mawhsakna thukhenna a thuak khinta hi ci. Amah bel hing lai vakvak a yang mawhsakna thukhenna thuak zo. A khiatna bang hia, hell khuk sungah a kha kang nai lo, a pumpi zong kang nai lo, amah vakvak lai. A hia, hell tung dinga thu kikhen khin, vantung gam tung dingte min a kigelh zo thukhensa ahi mah banga hell tung dingte zong thukhensa, vangam tung dingte zong thukhensa, sih khitte tua tawh pai ding hita. Tua hanga ei gupna thu ngai zaw deuhten i nuntak lai-inah cia gupna thu gen pah tangtang hi ve. I lawmal si lamte bang hileh mi sisa khat amau deihtaka thu ngetsak. Bang hanga a sisa khat thu ngetsak uh ai ta? A hing laiten tua a sisa nu a sisa pa pen Pasian kiangah deihtak thu ngetsak leh a lian a kang tokhom mai pan Pasian in hehpih kha thei ding hi cia amau um. En um lo. En bang hang um lo? Abraham in hi thei nawn ken ci ei, zekai lo khinta ci ai cianga i hin lai i nuntak lai-a van i pai ding le hell i pai ding pen tun thei khol ding cih pen gupkhiatna thu ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua ahih maninah Hebru a lian 2 a neu 3 ah hih a thupi mahmah hotkhiatna thu don loin i om leh mawhna dan tawh bangci-in kipelh thei ding i hi hiam? Tua pen awlmawh loh mawhna ahi ve. Up loh mawhna hi lo, awlmawh lohna mawhna. Za awlmawh lo, kigen awlmawh lo. Tua pen awlmawh loh mawhna hi in, mawhna nampi li kong genna lakah tua a tawpna le a lina hi hi. Tua ahih manin tuni i gennopna ah mihingte khempeuh Pasian mai-ah a dik zo khat zong om lo. Mi khempeuh mawh a cihna sungah kihensukin, a tam bawl om in, a tawm bawl om in, a bawl lo om in, a bawl zo lo om lel a, a ci kinei a, lungsim gamtat kampau lah Pasian mah nisimin lai kikeden a, zo ta mah lehte zong Isaiah a lian 64 a neu 6 ah, na hoihna khempeuh uh Pasian mai-ah belpuan sia tawh kibang hi ci. Tua pen nidanga a Lai Siangtho en cian lo kha in ah, i hoih lohna teng belpuan sia sa kha kai ve. I hoih lohna teng belpuan sia hi lo, tua gen pen na hoih sunsun teng khempeuh mi mai-ah bel belpuan sia lo, Pasian mai-ah belpuan sia. A khiatna bang, Jesu kihel lo a gamtatna pha pen belpuan sia. Jesu a kihel khit takteh na gamtatna pha pen belpuan sia nawn lo. Tua hi-in ah, tuni-in hih hehpihna sungah i lut theihna dingin mi khempeuh mawh a cihna sungah Pasian mai-ah thuman thutak na gen theih khat bekbek om a, tua pen mawh nei mi ka hi hi Topa aw na cih leh Pasian in man ciai hong ci ding hi mawk a ve. Ei nisim hoihna teng i gen hanga aman tuate thu hong simsak lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih mawhna nampi li telin ah, aw, Pasian mai-ah a kicing zo lo kihi mawk mah e. I kampaute, i gamtatte khat veivei kideih in ah hanciam zo taleng, i lungsim nisim in ah a khial hi veve mawk e. A ci limlim mawhna ci kihi mawk e, cih i tel nadingin ah tuni Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak, umsak thei a cih mah bangin ah Kha Siangtho in kei genna zah sangin ah hong telsiamsak ta hen. Jeremiah a lian 3 a neu 13 ah, na mawhna na phawk ding bek kisam hi ci. Job a lian 13 a neu 23 ah, ka mawhna bang teng hi a, ka khialhna bangzah pha ahi hiam hong theisak in ci. Ka mawhna hong maisak in, ei ve, ei a pen. Job in tua ci lo, ka mawhna hong theisak in ci. Na mawhna a mai ding sang na theih ding thupi zaw ai ve. A mai ding khong nang lunghimawh kul lo, a mai loh ding khong nang lunghimawh kul lo. Pasian nasep ai ve, nang na lunghimawh hang nang sem thei tuan lo. Ei nasep le ei mawhpuak bang ai ta, ka mawhna hong theisak in. Lamdang ka sak. Jesu pen mawh neite gum ding Jesu hi ta ngial. Mawh nei khempeuh a gum ding Jesu hi napi in, tua dinga hong pai zong hi napi in, mawh nei khempeuh in gupna ngah lo ai. Mawh nei khempeuh gum dingin Jesu leitungah hong pai a, mawh nei khempeuh in gupna ngah lo hi. Kuaten ngah? Kei mawh nei hing ci-a kiphawk a Jesu kiang a zuanten a ngah hi bek ahi ve. Tua hanga Mate lian 9 a neu 12 ah, cidamte le siavuan daktolte kisai lo. Cina le siavuan daktolte kisai bek hi. Ei a dinga telnop lua. Mawh nei ing na cih le kei tawh kisai, mawh nei keng na cih le kei tawh kisai lo, ci mawk ahi ve. Tua pen Lai Siangtho dan hi. Tua hi-in ah, tuni-in ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in. Leitungah na nuntak sung na maban a limcit ding na ut leh, ken hoihna khat zong nei keng, kicinna nei keng, na cihcih zawh laiteng na maban a hoih ding. Gamdang a sang lam ka va pai, ei a sia na ne kim, mali kim khawng a bel kiza kha khol kei in, hua i lawm a nak sau hinhente lam i va tun piante bel, vanleng sung khawng le a nai pian tengah i bil a bang kitam zak hiam cih leh, sorry le thank you bekbek kilim zat ai. Ei kiangah kuamah sorry la ut pelpal lo. Kua thank you la ut ngei lo. Kian le la geu hang a. i lawm khanggam khangtote in khial ing le lungdam ing cih bek amau tua bek kiza i lawmte lakah. Amau pen na picing mahmah mawk ai ve. Tunin Pasian mai, mi mai-ah khial ing, mawh nei mi ka hi hi na cih theih lian pen level khat, sen khat na kahtoh nang step khat a kipan hi ta nai ve. Halleluiah.